Karbiang long arlo kedo an constituency arlo sitami HSDF asong atum pen constituency committee sengpon bombang bomasonsi pini Kopili Constituency arlo sitami sutro ahawar along HSDF constituency committee sengponsi mass joining tami padopon. HSDF asong atum pen pini Kopili Constituency arlo labangsol committee ke seng tam amai lapen mass joining amai along rongkang LC amai pu Wilson terang pen gichari pon amai along HSDF turipi pen mai pu Rajan Timung chun bang sarsing terang pen kidang lok HSDF asong japo song japiatum chetong dunsi RD do jot pen constituency committee seng ponsi HSDF aparman Kopili Constituency arlo kam ke klemchi atum aphan tiripiatum pending pondo. Constituency committee ke seng chot kalisi pini labang somai long APHL se song lapen Congress song ang parta BJP song aphan ning ke the kawia radatum metha song COC HSDF song along ke ongdung atum chepok dunsi turipiatum pen deng pon thulo. Lapen constituency committee ke seng amai hut HSDF song ja potum radaphan ke than pon ke APHL se song ke mentu neta ke likhayun elo las APHL se long ke jangdun linglang atum COC raknon kilik ke hayamatsi un elo lapen jasemet elitoma ke mangmati akar innai article 244A ke national party atum ke mentu neta nang pipelo lasi ladak methalo rialong Kipiklarji mati ilitum akar I article 244A sitami ke palong raprang jiapan ilitum hang rapenang lapen I phichirui nang ni pusi mai phualong HSDF asong ja poatum pen than pon pini nilitum Hill State Democratic Front the check and HSDF labangso mai lada kabe Kopili constituency angkang alolong ni tombang lo lapen pini ni litum ada kado we ongdung APHLC pen COC Congress pen COC BJP pen COC USDC pen COC asuri armu HSDF lo nang cepa ongdung lo mass joining program lapen pini lada Kopili constituency committee stami pen keseng pasal pen kacesik kondo lapen just the matter bang pili ke mass joining program sigedeng kan alang tong kanto ke cepa committee katna ti bang da committee CC committee kan saibon lakado kawia mai pajut era phi phirangke HSDF songja por Rajan Timung ben phirangke atum pen kachipa thengno ponahut pinia maya puthak ang ton pen nang kapachini dun lamthe non elitum arju ponsina Malo dengan presidensi autonomous pin ben nona bangke alu hisar kacing tu lah keluar ke lalu hembrek artikel 44 autonomous state ke long autonomous state long dan appeal development development satu ring well kita melok lari ke development kali hem tun mesti development ni hem tun mesti colong katu ke plan ke pintu masuk datang sikat tu atau development long lepas itu development masih ini cili nang media through itu macam tu dia atau ke maya lo ke bang agency dan cara procon jam dia ya fancy nang itu no panculing riblo sancom dia dak bang ini sore tum cepat coy lo na lapen de aku ini papon dulu APHL silong ke election hayun elo pos APHL silong ke do an atum tak ke bang RJ panculing pon lo News report KTV News.